بسم الله والحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. Ka jamaa moolu muumee bee kontoŋ, Iskadir Jabre Nabi, aniŋ Majmu toomaalu muumee bee, aniŋ duniyaa muumee la faŋo daa naka, ka i kontoŋ misilimeyaa la kontondiroo la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niŋ wo bee bota jee, m be ɲiŋ programme miŋ ye a loŋ ko m bi naa wo le samba la naŋ, a doobaa to ɲiŋ ne be ke la a kutamaa ɲiŋ ti, n taarifatu Gaws kuwo la, miŋ ye a loŋ ko wo taata kabiriŋ part 1 ka taa fo 5. Yoo, bari ɲiŋ doo m be a kuta kutayandi la aniŋ keeɲaa doo la. Ɲiŋ m bi naa Kawsu Fofanaa, a la haalantayaa, a la horomantayaa, aniŋ a la musulandiyaa, aniŋ a la jeenoo ɲiŋ ko suku suku ka a faŋo ka laamaa ka jeenoo ɲiŋ ke. M be wo le taa la ka a koyindi, bi iznillahi tabaraka wa taala. Baadiŋolu, ka a tariyandi, bii mu datu luŋo ti, n te a jamfandi la. Kawsu Fofanaa mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye musu luulunjaŋo jaŋo ɲini. A ɲini muntoo le, wo le mu Gine Bisawo ti, saatee wo i ka miŋ fo ko Maɲawo. Niŋ musoo ɲiŋ niŋ a la wuluuɲoolu diyaamuta, moolu mennu ye a loŋ ko a niŋ wolu mu yele kiliŋ ne ti niŋ i diyaamuta. Kawsu kuwo datulaa, kabiriŋ a taata, a ye sila ɲaatonkoo kii ka taa ɲiŋ dulaa to. A ye meŋ yitandi i la wo le ɲiŋ ti ko a la musu naaninjaŋo, musu keebaa, a ye meŋ foloo ɲini. A be wo le taa la, a be wo le bula la, meŋ kontoŋ mu Jaaju Sii ti, a ko a be wo le taa la, a be wo le bula la, ko wo keebaayantaŋ le, wo kotoota le. Anduŋ m bee ye a loŋ komi wo mu musu dindiŋo ti, hani saayiŋ wo maŋ tambi kee kundaa laa la, bari a ko a be wo le bula la, a ye wo kumoolu fo le. Yoo, a naata naa, kuwo naata naa finti. Komi Kawsu, a ye musu luulunjaŋo ɲini, anduŋ a la wo musu doo ɲiŋ a maŋ wo bula, komi a ye a fo ɲiŋ ne ɲaameŋ. Yoo, diyaamoo siyaata a la, komi moolu bee ye a kalamuta ɲaameŋ. A naata naa fo ko a ye wo musoo luulunjaŋo ɲiŋ, sunkutindiŋo ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko a la siyo be sanji 16. I ye meŋ yitandi n na wuluuɲoolu ye meŋ fo n ye, sanji 16, a naata naa fo ko a ye n fata wo ye. Baawo diyaamoo siyaata, a faŋo fintita naa ko Wahabiyaalu, wolu be ka i la haajoo topatoo. A ko mine ye wolu ke wolu la haajoo ti. Yoo, a naata naa ye kumoo kute kuteyandi, a ko ate faŋo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko musu ɲinoo dandulaa to wo le mu fanka daŋo le ti. Komi wo le ɲiŋ ti ko moo si musoo ɲini noo ka taa fo miliyoŋ. Fanka daŋo Mandinka kaŋo wo le mu ɲiŋ ti ko meŋ maŋ kontoo soto. Moo si a ke noo le, ite ye a noo ɲaameŋ. Yoo, a naata naa ye wo taa ka a kuta kuteyandi. Anduŋ musoo ɲiŋ, ɲiŋ tembeŋ, a naata naa a murundi le. Because kuŋ foloo ɲiŋ, a ko a ye n fata wo ye ne, a seyindi a la moolu ye kuruwo samba. Moolu kontaanta, Kawsu mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko naafiki baa, moo kuruŋ baa, alayhi minallahi ma yastahiqu. Kabiriŋ wo keta moolu kontaanta, moolu ko ko a ye a murundi le, a ye wo bula le saayiŋ. A ye moolu ɲinandi, sunkaroo ka naa doroŋ, a ye musoo ɲiŋ murundi a la futuwo kono koteke, a ye a samba saatewo to, i ka meŋ fo ko, a ye meŋ toolaa soobeyaa kundaa la, bari fuurundiŋ kundaa, Casamance. A ye musoo ɲiŋ murundi, ka a samba sunkaroo, a ye sunkaroo dati, musoo ye sunkaroo dati jee. N faŋo ye musoo la diyaamu kaŋo, musoo ka a fo ko nte fele, a ko musoo faŋo la kuma kaŋo, a ko n fele n be soobeyaa kundaa la, a ko a be soobeyaa kundaa la, a naata naa ka naa soobeyaa la futuwo, soobeyaa kundaa. Kawsu le lafita soobeyaa la, a ko a be wo le yaa. N faŋo ye musoo la kuma kaŋo le moyi. Yoo, anduŋ musoo ɲiŋ a wuluuɲoolu tooɲaa diyaata, jamaalu be jee ɲiŋ maŋ diyaa. Niŋ a maŋ ke doo ti, i ka meŋ fo ko Sankuŋ, wo mu Kawsu Fofanaa la taaliboo ti, a be diyaariŋ wo ye, musoo niŋ wo denta baa kiliŋ, faa kiliŋ. Anduŋ Kawsu la horomanteyaa kono a be jee, kabiriŋ a taata ɲiŋ saatewo to Maɲawo, Casamance, Gine Bisawo, afuwan. Wo tumoo keebaa ɲiŋ kotoota, baawo keebaa ɲiŋ ate le mu Maɲawo la alimaamoo ɲiŋ ti. Keebaa ɲiŋ kotoota a be saasaariŋ, Kawsu taata saatewo kono le, a maŋ futa keebaa ɲiŋ ma. Wo faŋo mu a fansuŋ horomanteyaa le ti. Hani a maŋ ke a niŋ Ala teemoo to bari. Baawo ite ye moo meŋ ye a loŋ ko i ye wo diŋo ɲaa, i ye wo ɲini. Hani a maŋ taa niŋ siloo la, bari i ɲanta ka wo horoma, i ye a buuɲaa. Bari baawo Kawsu a maŋ jiki wo la, a je komeŋ ko paa bii ɲiŋ si wo te, wo maŋ fenka, a ye wo taa, a ye wo fintindi kuwolu kono, a be kuruyaa kuwo to. Yoo, a ye ɲiŋ ne ke ka a kuntoo sutiyandi, m bi naa muruta naŋ ne, ka seneyandiroo ke musoo ɲiŋ na kuwo la, aniŋ Kawsu Fofanaa ye siloolu mennu taa ɲiŋ kuwo ɲiŋ to. Saayiŋ saayiŋ meŋ koyita wo le ɲiŋ ti komeŋ Kawsu be feeyaa la le, wala lumoolu ka a konti ɲaameŋ, wo le mu a be jeenoo le la, anduŋ a ye jeenoo le ke sunkaroo la ɲiŋ tiloolu muumewo bee kono. A ka a fo a la taaliboolu ye ko i ka la wo musundiŋo ɲiŋ taa, i ka a kumandi, i ka la a fo ko keebaa la maaɲooriŋo. Anduŋ musoo la nataaloolu, m bi naa wolu le taa la ŋa a jindi naŋ teŋ, aniŋ Kawsu faŋo la kumakaŋ jawu doo la, a ye mennu ye a loŋ ko a ye wolu le fo, tuma la meŋ na a be ɲiŋ kuwo ɲiŋ to puru ka a taa ka a daandi. Ali si niŋ i ye lamoyi wo kuwolu ɲiŋ na, Inshallahu taala, ka ali kontoŋ kotenke. Ɲiŋ programme m bi naa a samba la naŋ ne, kiile ka taa ka koyindiroo ke Oslo kuu jamaa la mennu ye a loŋ ko moolu le fo ɲiŋ part to. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ariyaboo le mu, londoo le mu. Mennu ye a ke, ali kana i jalaki. Ŋa wo le fo sanji loolu kooma. Nte, saayiŋ, Baka, ite faŋo doŋ. Ŋa a moyi ɲiŋ waatoo i ka Kawusu fo, Kawusu too le fo, fo be ntelu le ba, andi i ka Kawusu too siifaa fo. I ko Kawusu, Kawusu, Kawusu. I ye a loŋ mooroolu ka a fo n ɲe le ko Ba Kawusu. Ba Wahabiyolu, wolu ka a fo n ɲe le Kawusu. Maa le be Kawusu ɲumaa le, fo be nte faŋo le ba. Andi ɲiŋ waatoo i ko Kawusu too be siyaariŋ baake fo i ko musulul le baabu. I ye a so musulul la fo be nte faŋo le, m maŋ a loŋ. Naata i be nte Ba Kawusul la. Saayiŋ niŋ i ye nte ɲininkaa, i ye a loŋ ŋa wo fo juuna. N ko, nte la fatuwa de, saayiŋ jamaanoo la alihaaloo kaŋ, nte ye a daŋ nte musoo. Niŋ moo ye n ɲininkaa Ba Kawusu, niŋ i ye n jaabi meŋ be wo le ke la, nte lafita musu jamaa le ɲiniŋ na. M be a fo ne daŋ nte musoo. Niŋ i si a ɲiniŋ noo, a ɲiniŋ ɲiniŋ. Nte maŋ a fo luulu wooro faŋ, daŋ ne te a to. Wo le mu nte la akiida ti saayiŋ. A ko, musu jamaa ɲinoo, meŋ ye a chance soto, daŋ te a la de. Imaamoolu mennu ye a fo, aniŋ tafsiiraalu mennu ye a fo, aniŋ bii jamaanoo la alihaaloo, musoo siyaata ɲaameŋ, kewo dooyaata ɲaameŋ, bii jamaanoo niŋ meŋ bi taa noo, wo le musu jamaa ti. Niŋ meŋ si a ɲiniŋ noo. N te a ɲiniŋ na jala i la. N duŋ ŋa moolu loŋ niŋ i maŋ kuyi i la diinoo to, doolu faata, doolu be baluuriŋ. Ade. Saayiŋ yoo, Ba Kawusu, niŋ meŋ ko musu jamaa i be a fo, saayiŋ ite faŋo jaatoo doŋ? Nte faŋo jaatoo, moo fula be jee, n te a murundi la. Taaliboo siyaata ɲaa wo ɲaa niŋ musoo. Nte faŋo ɲiniŋ siiɲaa daa, m maŋ a soto. Komi musu ɲinoo. N ka wo ke la, m buka a soto, niŋ ŋa ite ɲiniŋ, i ko haa, Ba Kawusu, jelu le be? N ko i la haajoo te wo to. Meŋ naata ko ke la, niŋ a haramuta n te i ɲiniŋ na. Bari m buka moo soto, niŋ musoo sonta kaabiloo to. N ko niŋ ite ye a haraamoo le, kana a ke. Moo wo moo ye a muta musu luuloo haraamuta, kana a ɲiniŋ. I be i musoo dii la, i ye a muta niŋ ŋa a dii moo la musu luuloo ti, a haraamuta, kana a dii a la. Bari ite haraamoo mazhaboo le taa. Bari meŋ sonta, aniŋ a bitaŋ be soŋ na, a faŋo sonta, ko musoo luuloo, lonnaa doolu sonta le, wo kaŋ ne m be a ke la, wo tuma wolu si a ke, mennu ko a haraamuta, i kana a ke de. Ali sabari. Ali sabari. Wahabiyoo duŋ buka daŋ a la haajoo la. Muŋ na Ba Kawusu la, niŋ a ye musu luulu ɲiniŋ, wo le meŋ siyaata. I la haajoo be wo to. Ba Kawusu, i tambita kuma doo le ko, musoo jeenoo si daa i la haa, niŋ konko koloŋo be a la haa, walla kuuraŋo fele ko be a la haa. Aniŋ meŋ be jeenoo, wo fanaŋ ɲaŋ na musu kuu la wo ɲaama le baŋ? Aniŋ ko, docteur fo musoo be jaŋ, ka a tuura daa, niŋ kewo miira bee to be daa la. Niŋ i ko i naa i la docteur ka, a be i la jalaroo kono, kewolu be jee. Niŋ musoo la booroo mu kewo koo ti, kewo doolu naata naa i la, i naa be laa la le. Bari ɲiŋ mu musu kentaŋo le ti. Boori kesoolu korita a la. Saayiŋ kewo le naa ɲaŋ na i laa la. Wo le mu a la jalaroo ɲiŋ ti, joŋ musu ke maarintaŋo le mu, boori kesoolu korita a la, fa yajuzu bihi. Hani ite la musu kuwo maŋ futa wo temboo la, i be a dii musu kuu la le, pour kewo kuwo be a la. Fo ali ko muŋ ne mu, ali be karaŋ na, meŋ ka ali karaŋ, ali be karaŋ na. Saayiŋ jaŋ Ba Kawusu, haa? I ka kuma le fo jaŋ teŋ de, leŋ kuma ite, am, makro be wuluta, m be diina namnama de, yoo, namnama de, i be a moyi la. Nte loŋ ka a bee fo. Saayiŋ i ka meŋ fo de, saayiŋ niŋ musoo ke kuwo a muta de, ko kewo naa i laa, saayiŋ i ye a loŋ ko musoo daatoo haa. Saayiŋ kewo duŋ meŋ naa i laa, pour que a keta a la booroo ti haa. I ye penko niŋ booroo bee ka maŋ ke, niŋ docteur ko i naa i laa haa. Saayiŋ ite ye jeenoo soto wa, aniŋ ite fanaŋ maŋ jeenoo ke, baa daatoo. Ayi. Bari biriŋ m be a moyi fo i ye a loŋ, biriŋ juuna ŋa a loŋ. I ye a loŋ ka a le maa bee fo a le ko. Meŋ fo la. 7. Hadiisa kono, annabiyomoo ko, alaykum, m be ali yaamari la, bil abkar, sunkutundiŋ ɲinoo la, sunkutu futuwo. Muhammad Rasulullahi, a ko ali ye sunkutundiŋolu ɲiniŋ, ali kana musu kotoolu ɲiniŋ, alitolu dindiŋolu. Imaamoo, dindiŋolu muuri, kana musu kotoolu ɲiniŋ. Ustaasoolu, seekoolu, afa mooroolu, ali faŋ ɲiŋ musu kotoo ɲiniŋ, ali taa musu dindiŋolu ɲiniŋ. Ali ye daaɲee, ali ye diŋ soto la, diina musu kotoo, wo kele daaɲee, diŋ te soto la jee. Muhammad Rasulullahi ko, alaykum bil abkar. N ko ali ye taa sunkutundiŋ ɲinoo la. Jaloo ka laa ɲoo koto sunkutoo, tabiroo ka musondiŋ kaaɲaŋ. Sunkutoo laaɲooyaa diyaata, sunjoo moo moo bee diyaariŋ. Muhammadu Rasulullah faŋo moyi baŋ? A ko, 770, ali taa sunkutundi ɲinnu la. Fa innahunna, kaatu sunkutundiŋo, a'jabu, a fo wolu le daa diyaa. Wo le daa suusuwo diyaata, a neŋo suusuwo diyaata, a sumboo diyaata. Muhammadu Rasulullah. Fa innahunna, kaatu sunkutundiŋo la, a'jabu, a fo wolu le daa diyaata. Wa antan alhama, ate le kono ye juŋo soto. Allahu akbar. Diŋ sotoo be sunkutundi ɲinoo le bala, wo imaamoolu. Alla ye ntelu ka baa sakira ɲiŋ musu koto ɲinoo, imaamoolu, diŋ sotoo, a be sunkutundiŋ dinnoo le mu i ti. Kiilaa mantoolu diŋolu le be ite saasoo bala. Ite imaamoo bala, ite afaŋ diŋolu le be i bala. Kana ɲiŋ musu kotoolu ɲiŋ ite diŋ soto la meŋ na. Muhammadu Rasulullah ko i taa sunkutundiŋ ɲinoo la. A ko sunkutundiŋolu le daa suusuwo diyaata. Aniŋ itolu la konoo ye diŋo soto. Antaka alhaman, itolu le la rahimoo diŋo soto. Wa askhana aqbalan wa arda bil yasir min al amal. Muhammadu Rasulullah. Wa askhana aqbalan, ate le feeling kandita. Comme ate le kandita aqbalan, a la kubuloo. Muhammadu Rasulullah. Comme ate la kubuloo le diyaa, a ko sunkutundiŋo ko ɲaato, sunkutundiŋo la musuyaa diyaa. Laa ɲoo koto sunkutu, tabiroo ka musondiŋ kaaɲaŋ. Wa askhana, a ko ate le kandita, ate la musuyaa diyaa. Muhammadu Rasulullah. A ko sunkutundiŋo le diyaa. Wa arda bil yasiri, domandiŋo ka a sii. Min al amal, laaɲooyaa. Niŋ i ye sunkutundiŋo maa domandiŋ doroŋ, a ka a sii le, laaɲooyaa. Baa musu koto. Hee, suutoo be ka wo sii. I ko maŋ bete, ana jaloo ko tomboŋ, buute jaloo ko. A ko kunuŋ suutoo ŋa a maŋ sii noo. A ko suutoo a maŋ sii noo. Nte ko fo a maŋ kenda, a ko a ka i laa le jee kooleyaa. Niŋ i ye laa musu koto, a buka sii noo. Hani a lafita maaroo la, a buka sii noo, a buka sii noo. Baa sunkutundiŋo, maarindiŋ, Muhammadu Rasulullah ka diyaa. I si a siindi, i si diŋo soto a la, a ɲaatoo diyaata, a foonoo diyaata, a sumboo diyaata. Muhammadu Rasulullahi. Dowuta a koomoo baŋ, fil qubla, a dunta ɲaatoo to baŋ. Qala, ko la. Comme nte ye a ɲininkaa meŋ na. N ko, Ibn Umar, naafeeroo be jee. A ko, min dubura, comme i ye a loŋ ko i si a jimindi noo. Wo le mu bi maana, biriŋ a ye musoo tunkandi, a ye a jimindi. Fi qubla, keeyaa dunta musuyaa le kono baŋ? A la tunkandiroo, i ye a jimindi wo le, muŋ na a musoo lanti, i ye a jilay wo la. Qala, ko la, a niŋ maŋ a jilay, yaani a ye keeyaa bula musoo kene konto kaŋ, a ye koroji keŋ, comme n ke la musoo ke koroji keŋ. Qala, ko, Ar-Raf' fi Fawaid, takhrij Daraqutni. Nabana Abu Ahmad bin Abdus, qala nabana Ali bin al-Ja'd, qala nabana Ibn Abi Zib, qala an Nafi', qala an Ibn Umar, qala wa qala, jumoo doolu boyita, ala imra'ati, a la musoo kaŋ, fi duburi, a la koomoo to, fa anzala, Ala ye aayoo jindi, nisa'ukum, ali la musoo, harsun, ali la kuŋolu lemu. Fa'tu harsakum, ali la kuŋ, anna shi'tum, a daa wo daa, komi wo le ye a fasari, anna shi'tum, a diyaata ali ɲaa wo ɲaa, a diyaata i ye a londi, a londi ɲaa, walla i ye a laa ɲaa, i ye a siindi ɲaa, wo bantoo, jimindi ɲaa, walla laatoo ɲaa, walla kara kaŋ. Bari niŋ anna shi'tum, a daa wo daa. Anna shi'tum, a daa wo daa diyaata. Niŋ a diyaata i ye keeyaa bula musuyaa kono. Niŋ a diyaata i ye keeyaa bula kene konto kaŋ budaa. Niŋ a diyaata i ye keeyaa bula daa kono. Niŋ a diyaata i ye a bula batakuŋo kono. Niŋ a diyaata i ye keeyaa bula buloo kono. I la musoo, anna shi'tum, a daa wo daa. Qala, ko, fa qultu, n ko, Ibn Abi, i ka muŋ ne fo ɲiŋ na? Qala, ko, aqulu fihi ba'da hadha. Ɲiŋ koolaa ŋa muŋ ne fo jee? Woto wo le anna shi'tum, fo musoo daa wo daa. Niŋ a diyaata keeyaa bula musuyaa kono, niŋ a diyaata keeyaa bula kene konto kaŋ budaa. Hadiisa 4500 ka seete ti noo jamoo, bari laaraŋ kuŋo ka bira, li kulli maqamin maqal. Woto saayiŋ moo bee, laaraŋo bee kuŋo ka laa waatoo. Wa akhraja at-Tabarani, qara'a Ibnu Umar hadhihi as-sura. Biriŋ Ibnu Umar ye ɲiŋ sooroo karaŋ, fa marra bi hadhihi al-aya, nisa'ukum harsun, a ko ali la sene kunkolu le musoolu ti. Ala, qala ko, tadri, i ye a loŋ, fima unzilat hadhihi, muŋ ne ye aayoo jiki. Qala ko, lam a'lam. Qala ko, fi rajuli, jaramoolu, kana, keeyaata, nisa, musoo sakao, fi adbarihim, i koomoolu la, bi maana ka keeyaa, musuyaa, keeyaa bula i la koomoolu le kono. Hadiisoo 4500. N na joŋ musoo doolu, n na joŋ musoo doolu, ali bala kono musoo doolu. Fa tasat alayya, a ko jee naata detaa a ma. Woy. Bari i ye a loŋ musuyaa, wo ye jiyo soto, wo ye montoo soto. Bari niŋ i niŋ musoo be kafu la, kiilaa ko, i ye a fiyandi, niŋ kee kuwo dunta musoo la, i si a je a la musuyaa montoo to. Niŋ a la musuyaa montoo, i ye a mu faroo to, mu dinkoo le ti. Doolu be a je keeyaa, hani ite keeyaa be sinaŋ, i jaariŋ a maŋ sinaŋ. Bari musuyaa la montoo ko i si keeyaa duŋ noo a kono le. Bari musuyaa be montoo la. Aniŋ wo mu hoo ti, aniŋ wo farata fanaŋ. Bari kene kondaa boo dulaa, wo moo montoolu soto. Saayiŋ bii ate ka a be a la musoo koriji keŋ na, a ko a keeyaa maŋ duŋ noo a la musoo kene kondaa boo dulaa de. Ɲiŋ jiibee daafeŋo. Fo a taa sadi Ala ye jee deteta m ma. Jee jaata, musoo kene kondaa boo dulaa, ko m be a koriji keŋ na a maŋ ke. N naata muŋ ne ke? A ko, first time n naata n faŋ maakoyi, bii duŋ ŋa tuloo le taa. Biriŋ a ye tuloo taa, a maŋ a faŋo keeyaa la. A niŋ a maŋ a musoo musu koomoo la. Kene kondaa boo dulaa la, puru a koriji keŋ noo. A ko biriŋ ŋa tuloo maa, wo tumoo la n keeyaa duŋ noota a kono. Be jumaa ke, Ibn Abi Mulayka. Ɲiŋ naani 500 aniŋ 100 la kumoo to, aniŋ wolu tanoo la. Bari saayiŋ i ɲaa fandere. Baa ka sa na ɲana daa ka. Ɲiŋ naani la ilo. Kee la futuu musoo ka a laa ɲaa, fi duburi, a ko fa qala, a ko, ghasaltu ra'si minhu. Maliki ko, asa mbe ghasaltu ra'si minhu, nte n kuŋo boo kuto le. Komi kumoo ɲiŋ ne miliŋ miliŋ siyaa. Maliki ko ate ye a daa bo jee. Kaŋ ka nte n daa bo jee. Nte n buloo ko, Maliki ko ate ye a kuŋo ko. Wo m banta ani. Qala li, Maliki ko, hey, daafeŋ baa faŋo. Maliki jaŋ, na Maliki faŋo. Kumalu le be jaŋ de. An Abi Sulayman Jurjani. Sulayman Jurjani ko, Abu Sulayman Jurjani ko, sa'altu, nte faŋo le Maliki ɲininkaa. Maliki jaŋ, na Maliki faŋo, Ibn Anas. Ajo Maliki. A waati la hala mune moo ye a la musoo laa ɲaa. Yoo. Fi duburi, koomoo to, Maliki wo kiitee la. Fa qala li, daafeŋo, Araboo niŋ moolu denta kumoo la. Maliki faŋo ko n ɲe ko, Asad, n ko n ye n je feŋ feŋ. Ghasaltu ra'si, ŋa n baloo jasindi le. M be n janaaba kuwo meŋ na de, niŋ n na musoo ye wo le ke. Maliki ko saayiŋ saayiŋ, i ye n sinaŋo meŋ je n kuŋo bala. Niŋ n na musoo bota laa ɲaa la. Ŋa a junundi le, ŋa a koriji ke le. Daafeŋo fo Maliki. Saayiŋ i be a loŋ, ye Ala baraka, ka daa sali domandi. Hadiisa 4510. Hadiisa Tombi ko musoo moo naa fiilaa noo, ye a koriji ke. Tombi bii le bo i tu noo koro. Bi taa kaŋ soori na niŋ futata jee. I ko musoo siyaata musu naani ti. Komi i si musu luulu ɲini fo a si siyaa. M maŋ laa i be n soosoo la niŋ futata jee. Nduŋ m maŋ laa niŋ ŋa a ke fanaŋ i be n kaja fula kaŋ. M maŋ a ke de, musu naani ne be n bulu. Bari hani n taata 40 ɲini. M maŋ laa i be ɲaa ke a la n fee wo la. Bari i be a loŋ na le ko, a kuma jumaa le mu, i be a kawusi la n tulu maa kuru naŋ noolu moyi. Ko i si musoo laa ɲaa noo, a koomoo la ka a koriji ke. Ko wo daata mu i be i tulu maa ko i na noo moyi. Bari bii hadiisa jamaa le moyi ko ɲiŋ kuma fula.